Ih hnoi naaiv deix Ging-Sou, Apc^saa^lom za'nqaang nzuonx naaic, maaih camv nyungc jauv mbuo dorh daaih longc tengx mbuo bieqc hnyouv siang Ging-Sou camv nyei. Tengx mbuo jangx taux da'yietv nyungc se hungh diex. Ih zanc mbuo mangc buatc yietc norm fangx cuotv liuz ninh zoux dorngc, Tin-Hungh dongh wuov oix ninh buih nzuonx dongh ninh zoux dorngc nyei jauv. Gorngv deix naaic ndaangc oc, dongh wuov hungh diex zoux dorngc. Ih zanc naaiv kang jauv naaic, Apc^saa^lom zuqc daix ninh dorn, dongh wuov Amnon. Ninh sieqv yaac zuqc caa, mengh dauh yaac waaic ziex ziex nyungc zuqc mienh daan, yaac mbuo zuqc hnyouv mun. Amnon daic hnyouv mun, Apc^saa^lom biaux yaac haih daix mienh zoux mbuo mbuo hnyouv yaac mv bungx hnyouv. Mbuo ganh hmuangv doic haih cuotv deix sic ndongc naaiv hlo. Yiem haaix daaih, haaix dauh zoux daaih, Tin-Hungh mv baengh fim fai, Saadaan hoic fai, mv zeiz. Ga'ganh zoux cuotv daaih. Tin-Hungh yiem ziepc diuh lingc gorngv jienv nyei, mbuo mv dungx mueic jieqv mienh auv-jueiv. Ndaawitv bungx ndortv Tin-Hungh ziepc diuh lingc, yietc diuh lingc mueic jieqv mienh auv-jueiv. Ga'ganh maaih camv dauh gorngv mv baac mueic jieqv mienh nyei auv-jueiv. Daauh dangh mueic jieqv hnangv, nqa'haav laaix mueic jieqv. Setv mueiz mbuo benx daix mienh nyei mienh. Ndaawitv ndortv taux norm bouc liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh Ging-Sou heuc mbuo mv dungx zoux. Mbuo ih zanc minc zinh mv bieqc hnyouv zoux ga'naaiv zoux naaic mv duqv. Mv baac Tin-Hungh hiuv nyei, dongh mbuo mv hiuv nyei, njiec nqaang tengx mbuo zoux, njiec nqaang haih cuotv sic hlo haic, dongh wuov Tin-Hungh oix zuqc baatc mbuo nyei dorngc weic zuqc Tin-Hungh baengh fim nyei. Tin-Hungh baengh fim naaic bun cing mbuo zuqc, Tin-Hungh yaac bun zingh en ceng taaih. Mbuo dorngc yaac gengh zuqc baatc, mv hnangv mbuo baamh mienh mangc mienh nyei hmien. Wuov maiv ziangh maiv benx hngongx wuov dauh, mbuo oix zuqc zoux bun ninh maaih guai nyei hnyouv, ziangh duqv cuotv luonh tengx duqv mbuo, mbuo zuqc nyaangc ninh, mv zeiz. Tin-Hungh mv hnangv nor zoux. Yiem naaiv mbuo buatc ndau wuov Ndaawitv dorngc nyei zanc aengx da'nqaang daaih taux ninh ganh. Ninh zoux nyei ninh ganh zuqc ndaam-dorng. Mbuo Ging-Sou yaac gorngv, mbuo zuangx haaix nyungc, mbuo zuqc siou liouh haaix nyungc. Jangx duqv yie fov? Naaiv se Gaa^laa^tie Sou saah oc, yie jangx duqv ninh yiemc yiemc. Mv baac jangx duqv nyei, ninh gorngv mienh zuangx oix zuqc jangx jienv oc. Tin-Hungh se mv zeiz mbuo nduov duqv nyei mienh. Haaix dauh zuangx haaix nyungc, dongh wuov nyungc ninh ganh yaac oix zuqc siou. Aeqv, gorngv zuangx gaeng zuangx yaac fih hnangv. Mbuo zuangx guaa duqv siou guaa, mbuo zuangx guaa maiv haih duqv siou ganh nyungc. Mbuo zuangx fanh-ziu zuqc siou fanh-ziu, zuqc nyanc fanh-ziu mbiaatc. Mbuo maiv haih duqv nyanc ganh nyungc domh ndoih-beu, oix zuqc zuangx domh ndoih-beu. Mbuo zuangx orqv daaih zuqc siou orqv, mbuo zuangx longx daaih zuqc duqv siou longx. Ih hnoi mbuo nyunc jieqv zoux longx, njiec nqaang duqv siou longx. Ih hnoi mbuo zoux orqv, mbuo daaih zuqc siou orqv. Hnangv nor, mbuo buatc Ndaawitv se yietc norm dorngx hnangv nor, liuz njaaux mbuo taux naaiv zuqc simv. Ndau wuov liuz jiex mingh aeqv, buatc Ndaawitv benx norm fangx hnangv benx ndau wuov Tin-Hungh, Apc^saa^lom benx norm fangx hnangv benx mbuo zuiz-mienh. Mbuo haaix nor biaux cuotv Tin-Hungh nza'hmien buonc, mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo hnangv Apc^saa^lom nor biaux yiem ganh norm guoqv, maiv zeiz yiem Tin-Hungh guoqv. Mbuo yiem baamh gen nyei guoqv, Tin-Hungh benx tin-guoqv. Mv zuqc hnoi mbuo haaix nor noic duqv nzuonx, mbuo laaix zuiz mbuo haih biaux nyei, mbuo maiv haih biaux da'nqaang nzuonx, gaengh hlang aqv. Loz-hnoi mienh gorngv cuotv maengx gaengh mbaeqv aiv, bieqc maengx gaengh mbaeqv hlang. Naaiv se ninh gorngv taux bungx sieqv cuotv gaengh. Mbuo yaac cuotv maengx gaengh mbaeqv aiv nyei, mbuo baamz zuiz ziangh hoc, baamz zuiz benx zuiz-mienh mingh da'nqaang nzuonx, mbuo maiv haih nzuonx duqv, oix zuqc maaih ganh dauh tengx mbuo liuc leiz. Ih hnoi mbuo mangc naaiv buatc yietc norm fangx nyei, Yo^aapc yiem naaiv hnangv jangx benx taux Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu Giduc yiem Tin-Hungh wuov njiec daaih, Tin-Hungh paaiv njiec daaih benx Njoux Ziouv. Ninh caangh laangh, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo zuiz, dorh mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih bieqc Tin-Hungh guoqv. Hnangv deix Apc^saa^lom zuqc dorngc liuz, daix mienh nyei mienh nyei zuiz, benx daix mienh nyei zuiz dorngc hlo, biaux mingh ganh norm guoqv bingx 3 hnyangx liuz, haaix dauh dorh ninh nzuonx, ninh ganh maiv haih nzuonx. Ninh die hnamv taux nyei, mv baac maiv haih buatc ninh hmien, weic zuqc ninh daix ninh die nyei dorn, haiz ninh jiex jiex nyei, mv baac nzauh nyei korv-lienh nyei. Yo^aapc oix zuqc benx mbu'ndongx mienh, souv mbu'ndongx, daav zeix caux hungh diex Ndaawitv liuz aengx mingh dorh Apc^saa^lom nzuonx da'nqaang taux Ye^lu^saa^lem. Mbuo fih hnangv, mbuo dorngc mingh cuotv Tin-Hungh guoqv mingh, Yesu daaih taux jaauv mbuo zuiz, daav zeix caux Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv m'nqorngv bun ninh njoux mbuo, mbuo cingx duqv Yesu njoux daaih. Ih hnoi mbuo benx Yesu nyei mienh. Liuz naaiv aengx maaih yietc norm dorngx, ndau wuov, mbuo benx zoux hungh diex Ndaawitv, mbuo daaih fih hnangv nyei, mbuo daaih buatc mienh dorngc, mbuo mv baac mv buatc mbuo ganh dorngc. Maaih deix mienh gorngv zaqc nor, mbuo yaac caux mienh nzaeng. Domh nzaeng ngaengc wuov jaiv sin lo haaix zoux naaiv zoux wuov mbienv, bingx jienv mbuo dorngc, mienh mv noic duqv mbuo nyiemc mbuo dorngc. Se gorngv mbuo mv nyiemc mbuo dorngc, daaih mv haih benx longx nyei mienh, mbuo daaih mv haih da'nqaang caux Tin-Hungh. Mbuo haaix zanc mbuo oix duqv da'nqaang horpc hnyouv caux Tin-Hungh, mbuo zuqc nyiemc mbiei dorngc cingx daaih zoux longx. Mbuo mv buatc mbiei dorngc, mbuo mv haih jiez gorn zoux longx. Liuz hnangv nor haih noic duqv Ndaawitv nyiemc buatc ninh nyei dorngx, Yo^aapc oix zuqc daav zeix gorngv benx gouv zorqv Ndaawitv nyei maengc, zorqv Ndaawitv zoux nyei sic mingh an ganh dauh mienh, liuz bun Ndaawitv haih duqv buatc liuz, Ndaawitv haih qiex jiez liuz wuov dauh mienh zoux nyei sic, liuz cingx daaih aengx waan da'nqaang nzuonx daaih bun ninh buatc, o, m'dauh mienh dorngc naaic yietc ziangx zorqv Ndaawitv nyei sic, ninh zoux nyei jauv mingh an jienv ganh dauh, aengx bun Ndaawitv mangc mingh, aengx Ndaawitv cingx daaih baengh fim haih siemv. Siemv liuz se daaih horpc aqv, baengh fim aqv. Mv nzunc mangc mingh mangc daaih ndongc ninh siemv naaic, daaih benx ninh ganh nyei dorngc. Mv nzunc hnoi cingx daaih haih zieqv duqv gorngv mbuo nyei dorngc naaiv gengh a'mangc haic, gengh mv nzueic. Mbuo zuqc dingc mbuo ganh hnangv nor ninh cingx nyiemc dorngc liuz cingx daaih bun Yo^aapc mingh dorh Apc^saa^lom nzuonx. Mbuo dauh dauh daaih hnangv nor, hnoi Yesu cingx njaaux gorngv, ndaangc mbuo buatc mienh dorngc, mbuo zorqv mienh tengx mienh zorc dorngc, mbuo zuqc zorc mbuo nyei dorngc ndaangc. Ging-Sou yaac gorngv, mbuo ganh zunh doz njaaux mienh, mbuo njaaux mbuo ganh nyei fai? Ziex nzunc tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Naaiv kang se hnangv nor. Yie mingh aengx Yo^aapc oc. Yo^aapc se benx mbu'ndongx mienh daav baengh orn. Apc^saa^lom caux ninh die Ndaawitv ih zanc se hnangv win-wangv doic nor. Ninh benx dauh mienh, oix zuqc maaih dauh mienh nyei daaih benx bun i bung duqv longx, benx peacemaker yiem wuov i bung maiv horpc hnyouv, i bung zungv haih qiex jiez mienh nyei, qiex jiez doic nyei mienh mbu'ndongx qangx. Ziouv Yesu gorngv nyei waac-beiv se ninh gorngv, Blessed is the peacemaker, for they will be called sons of God. Matv^taai Sou da'5 zaang, ninh gorngv maaih njien-youh duqv fuqv aqv. Wuov dauh mienh se dongh haaix dauh? Dongh daav baengh orn yiem i bung mienh benx win-wangv, bun ninh mbuo aengx haih horpc hnyouv benx baengh orn daaih wuov. Mbuo se zuqc yiem naaiv baamh gen oix zuqc benx daav baengh orn nyei, daav baengh orn nyei jouh bun mienh i bung. Daav baengh orn jouh fai zieqv baengh orn jouh fai liepc baengh orn jouh fai zoux fai ceix baengh orn jouh bun i bung maiv horpc hnyouv nyei mienh haih horpc hnyouv daaih. Mbuo lengc jeiv nyei maaih yietc norm se mbuo benx wuov zunh kuv fienx nyei mienh. Mbuo hnangv Yo^aapc nor, zuqc zoux bun Tin-Hungh caux wuov baamh gen mienh maiv horpc hnyouv nyei wuov deix, bun ninh daaih lorz Ziouv Yesu Giduc. Yiem Ziouv Yesu Giduc ziouc haih maaih duqv caux Tin-Hungh baengh orn. Ih zanc se baamh gen mienh caux Tin-Hungh benx win-wangv doic, benx meih nouz yie nouz meih nyei mienh. Mbuo zuqc zoux dauh mienh. Liuz mbuo yiem jiu-baang yaac mbuo zuqc zoux baengh orn nyei mienh. Haaix bung haaix dauh maiv horpc hnyouv doic, mbuo zuqc benx baengh orn mienh mbu'ndongx qangx, bun ninh i bung maaih baengh orn daaih. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo maaih camv norm dorngx longc duqv yiem kang Ging-Sou oc, mienh muoz. Mbuo mangc buatc nyei naaiv baamh gen naaic, maaih camv nyei mbuo benx Tin-Hungh mienh mv baac mbuo mv zeiz daav baengh orn nyei mienh, mv zeiz ceix baengh orn jouh nyei mienh yiem i bung maiv horpc hnyouv wuov. Mbuo daaux nzuonx mienh baengh orn nyei mv baac mbuo mingh coqc huv bun mienh, dongh wuov meih dangx hnyouv yie dangx hnyouv mienh yiem mbu'ndongx qangx. Tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Aengx maaih yietc kang borqv jienv orqc, dongh wuov yie haiz buatc nzueic nyei, kuh beiv longx, kuh tengx mbuo bieqc hnyouv taux mbuo sienx fim nyei jauv nyei. Naaiv kang se wuov, Ging-Sou gorngv Apc^saa^lom duqv wuov Yo^aapc bien nzuonx Ye^lu^saa^lem daaih mv baac mv duqv buatc hungh diex, mv duqv bieqc hungh diex nyei biauv, mv duqv buatc hungh diex nyei hmien. Yiem ga'hlen hnangv. Dongh wuov naaic yie daaih hnamv taux mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo bieqc jiu-baang daaih yiem ga'yiec zaangc mienv wuov, mbuo mv daaih zoux leiz-baaix, mbuo mv maaih jiu-baang, mbuo mv ndaam mengh benx Yesu mienh wuov zanc, mbuo daaih hnangv dauh Apc^saa^lom yiem wuov ganh norm guoqv. Mv baac ih hnoi Yo^aapc dorh ninh bieqc taux wuov Ye^lu^saa^lem daaih, mv baac mv duqv mingh hungh dinc buangh hungh diex nyei hmien. Hungh diex mv oix buatc ninh hmien, ninh mv buatc hungh diex nyei hmien. Ninh oix buatc hungh diex nyei hmien, mv baac hungh diex maiv yiem laengz bun ninh buatc hmien. Weic zuqc maaih camv nyungc nyei hungh diex ceix zeiz diev mv gaengh duqv, ceix zeiz mv gaengh longx gaux. Liuz nqa'haav nyei ziangh hoc ceix daaih, Yo^aapc aengx daav zeix bun ninh buatc hungh diex nyei hmien. Nqa'haav lauh nyei ceix daaih, oix zuqc maaih Apc^saa^lom ganh nyei hnyouv oix buatc hungh diex nyei hmien. Ninh daav zeix zoux ziex ziex nyungc, haiz jangx gorngv 2 hnyangx nyei ziangh hoc tinx nor duqv buatc hungh diex nyei hmien. Nqa'haav ceix daaih hungh diex laengz bun ninh buatc hungh diex nyei hmien. Hungh diex qam ninh, hungh diex zom ninh. Nqa'haav nyei ziangh hoc, yie daaih hnamv taux naaiv kang mbuo hnangv nor longc petv. Yie mangc buatc hnangv jangx mbuo jiu-baang nor, mbuo maaih mienh bieqc jiu-baang daaih camv nyei guangc mienv hnangv bieqc daaih, mv gaengh za'gengh zien-zien duqv buangh Ziouv Yesu, duqv buangh Ziouv Tin-Hungh. Ceix zeiz yiem jienv jiu-baang mv baac mbuo nyei maengc ceix zeiz maiv gaengh duqv bun Tin-Hungh zoux Ziouv. Mbuo bieqc jiu-baang daaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo cuotv mienv nyei buoz-ndiev bieqc jiu-baang daaih, mv baac mbuo oix zuqc borngz jienv mingh, njang jienv mingh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, tov Tin-Hungh tengx mbuo doqc jienv Ging-Sou mingh, daux gaux jienv mingh. Zuov taux maaih norm hnoi, mbuo za'gengh duqv buangh Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, duqv zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv mingh. Weic zuqc maaih camv nyei zengx mv gaengh duqv zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv. Hnangv Apc^saa^lom bieqc taux Ye^lu^saa^lem daaih mv baac mv duqv mingh buangh hungh diex doix hmien nyei in person nor, doix hmien nyei laanh buatc laanh hmien nor. Mv baac ninh ganh oix zuqc maaih norm hnyouv cingx daaih duqv buangh. Ndaangc maengx maaih hnyouv nzuonx mv baac mv maaih jauv, Yo^aepc dorh ninh nzuonx. Ih zanc ninh aengx buangh, mv baac oix zuqc aengx maaih ganh dauh aengx tengx ninh buangh, ninh ganh yaac mv noic duqv buangh. Aengx nzunc hnoi nqa'haav mbuo buatc ninh duqv buangh, weic zuqc Yo^aepc tengx ninh. Mbuo yaac fih hnangv yaac duqv buangh Tin-Hungh, hiuv Tin-Hungh doix hmien, oix zuqc tov Singx Lingh dorh mbuo, tov Ging-Sou dorh mbuo. Mbuo mv zeiz yiem jienv jiu-baang hnangv, oix zuqc bieqc taux Tin-Hungh muonc zinh mingh, duqv buangh Tin-Hungh ganh mingh yiem hnyouv liuz. Naaiv se dongh jaa deix nyei oc. Tov mbuo mienh muoz-doic duqv buangh liuz Tin-Hungh, duqv zipv Yesu yiem hnyouv, duqv zoix yungz jiex deix. Mbuo bieqc hnyouv nyei, mv baac mv gaengh deix gorngv naaiv hnamv daaih mbuo mv mengh baeqc yietc deix. Mv dauh dauh bieqc jiu-baang daaih duqv zoix yungz jiex, duqv siang-yungz jiex, duqv maaih Ziouv Singx Lingh dorh, guen Tin-Hungh hnangv dauh dauh mv gaengh, maaih camv nyei se mv gaengh. Zeiz hnangv yiem, hnangv Yo^aepc nzuonx aqv, yiem Nqa'sou Mbungv deic-bung nzuonx taux Ye^lu^saa^lem bieqc zingh daaih, mv baac mv duqv bieqc hungh diex nyei biauv, mv duqv buatc hungh diex hmien nor. Mbuo mv haih yiem naaiv Yo^aepc zuqc teuv taux duqv buatc hungh diex nyei hmien, ninh die nyei hmien. Tin-Hungh zoux mbuo Die, Tin-Hungh zoux mbuo Ziouv. Mbuo bieqc jiu-baang daaih camv nyei mv gaengh duqv buatc Tin-Hungh zoux Ziouv yiem mbuo maengc, oix zuqc zoux taux duqv, oix zuqc zoux taux duqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc.